Oh, mother, pili number. 5. No? 28. No? 18. No? 14. No? 4. Wala? 50. 50, wala? 33. 33, wala? 22. 22, wala? Mother, 5. walang 5. Sinabi mo na yun ba? Oh, sinabi ng iba naman, iba? 10. Wala? 20. Wala? 6. Wala? 32. 32, wala? 9. 9. Oh, 9. Oh, 9. 14. 14, wala? Oh, go. 41. 41, wala? 26. 26, wala? 8. Wala? 12. No? 27. Wala? 30. 30, wala? 7. 7, wala? 30. 30, wala? Hindi nakikinig. Go na, go na, no. 33. Wala! Wala, wala. Go, go, go. 10. Wala, hanggang 50 lang. Wala na, sabi pa. Si mama na, hanggang 50 lang, 58 ka. Go, mama. Wala. 7. Wala. 36. Yeah, yeah. 16. Wala. Dali, mother. 4. Walang 4. 38. 38, wala. 42. 32, wala. 42. Ha? 42. 42? Ah! Baka mamaya nandiyan sa salamin, ha? 42. Wala ka nakakita sa salamin? 27. Wala. 2. Wala. 25. Wala, hindi mo nabanggit yan. Hindi mo nabanggit. Ay, birthday nyo. 15. Wala. 18. Wala. 19. Wala. 45. Tawa na lang. 33. Wala. Oh, sabihan ito po. Oh, tama. 40. Wala. 41. Wala. 21. Wala. 40. Wala. Isa na lang. 18. Wala. 7. Wala. Sinabi na ni mga. Ang next ma. Ma. Ano? 17. Wala. 10. 46. Wala. 39. Wala. 50. Wala. Oh, may clue. May tres. Oh, may tres na yun. May clue na, ha? Doon lang yung sa line. 23 na. Yung binanggit 3, 33. May tres. Wala. Wala. Nasa line 3. Oh, basta may 3. Basta may 3. 39. Wala. 3. Oh, may 3. Basta may 3. Oo. Halimbawa, 3 say, ganon. 33, 34. Oo, ganon. 3 say. Oo, ganon. Dami ko na. Yan. Wala, wala. Kung nasabi rin, nasa nandito na. Oh. No. Ikaw na nagbigay. Oh, next na laro.